Ira ingkoi raisi thang achiklo karbi ningkan kimia kardom solangdo karbi arat lapen ke pirthe kato kawe arat phangse tame nili hinpen karbi ningkan kimia kardom paziriglo kardom lapen ke non ke wangji thang tarik pho arni karbi than rong ker karkli kardom lapen ke ahir jume nili hinpen tame puthot pazir pon thuiglo lapen ke wangji thang achiklo tarik kre pho pen tarik in koi an karbi youth festival ningkan isek along se tame nili hinpen anso se mesen pen labangso karbi youth festival ke pachun ponji thekji phan arna mahir jume nili hinpen thang thuiglo kardom Kadu kawe hills tanker bianglong abirda kelang ora do alam hastame karbi ningkan kimia kardom pajir iglo kardom